ta ütles, et see on see vahtsemba loo, mis on üte mehe uue juhki välja võtelt. Ja siis ma ole ise midagi ole esi mano pannud taha. Tšuklatulje sjetomale, kolemine kangelore, politi malenin milenje poiga, politi ma tarka tale o poiga, ma hea oli Eesti kõrral, püstiga pantse puna lippu, teie tema kullad sõgole vaasi, teie tema saagidu sõsove vaasi, Särk sai selga meil selges siilis. Ema mille kõik veel leiva seiva, lehma kõik veel leiva seiva. Sarvi kuu veel saia seiva. Kasid mille kõik üks kuljatski seiva, kasid kõik veel kuljatski seiva. Lill mul linnas lennu keega, Traktoriga sõidi taiva pilde, motikaga Moskva vahe, tuumele kõik veel Lenin teie, suuremisi meile antse, tuues tule tiimalt teelu teete, ja siis tollal oli Lenini püst, mille moodsa kunsti muuseum või seal. Muuseum mingi tänava vahel ja päeval ootas tal lõigad. Ja siis seda laulu oli algul kohe laulija ja mina tollal saan laulda. Ma jõudin selle koduse tark talupoiks, et kullad sa koloosi ja saagid sa koosi ja kui ma hakkasin seda mõtma, tõsiselt sa mõtle, mehel olis päed otsa ja tekki juba kullad sa koloosi ja saagid sa koosi tagumise otsaga, aga kui olnud päe otsa, kui hea koloos siis veel saab.